Жокускайлара бестай кардыгар жонотар салгын болбақтау судналар тариттонын детилері олого суах сыану ркутун куду қалыға бутуынан транспорт суыл исхайстуты министері Семен Винокуров, онна сына политикадың контролур сударсына комитет бреседетілі Антонина Винокурова сурналыстары кытта көрсүйлері кереттілер. Жонута хайгетер конкуренция кыен кейдбетаған бұарын предпринимателлер бейбелерін кытта кепсетен сүбелен сыану олоқтулар әбедден түмікке келен сударсы түттен сынаны өсүрүнне келлерге бұадылар. Салгын молбоктау судналарынан тағы сыйына толуқан жоңы бир тыгынча сол кубайттан оғы 5 маяқтан үрдіе суықта ақтырып сарсыңыттан олыққа кейдеға. Пицца наводит на юрдюгу, юрдюга Джон Өрттюттен үнгсюй надо, конкретно лох фамилия тенегене ян туран бияға үнгсюй кирен надо, отчоғына бия административная жылы тәрия бит, оны ол жылы түмігінен штрафтық бұтын сөп, штрафтыра сүрінден манна урбаниттар өлелелер, урбаниттарға бияған түгінші болар, ете қолы бір бір үнгсюй бұхытынан. Онтон ол кәнеттен өссе кенелер, әме не істебәкке штрафтырын түлі әмірін өссе өттер болықтырына өссе штрафтық бұтын сөп.